لارتيست نفتحوا المجال الحضور باش يطرحوا الاسئله ديالهم. مرحبا. ولا ممكن واحد السؤال، شنو هو الشعور ديالك هنا في بلادك في المغرب وعاد تجاوزت في منصه الوالي السويسي؟ انا تنفتخر بهذا الانفيتاسيون، فرحان بزاف و تنشوف بلادي غادي لقدام حتى في لاكولتور، دونك انا معكم aujourd'hui. Première question. سلام، سلمى جورناليست إيت راديو. لارتيست شفنا لي ستوري ديالك، قلتي انك موجود بزاف ديال لي سوربريز سو سوار في ليسباس او ال ام سويسي، قولي لنا شنو موجد و المهم عطينا غير شويه. ما دوزيام كيستيون سي ا بروبو دو كونسير ديالك الخبل اللي درتي في امين تانوت. وي سا تافيكو انك تغني في بلادك في ارضك، واش ممكن نشوفوا شي كليب بوتيتر يتصور تما في امين تانوت؟ بيان سور افيك بليزير. دونك بالنسبه لي سوربريز الا قلناها راه ما بقاوش سوربريز، دونك ديزولي. اي بي امين تانوت اكسبيريونس رائعه، فريمون سي انكرويابل بور موا، بحال الا تما فين ساليت المسيره الاولى، دونك سي سيتي مانيفيك. غنيت قدام العائله قدام الوالده ديالي و تنهضروا كوغ، ودروك عندي ليموسيون دابا دروك نيت غير تبوريشه، وما كان غير تبوريشه والخوف، ولكن ما شاء الله كان داز داك الشيء رائع فريمون. بونجور لارتيست. بونجور. كاين عمل كبير كيدار على الثقافه في المغرب، انت كون كارتيست اللي ديجا مشيتي برا درتي دي كونسير باغيور، كيفاش كيبان لك بلي وزاره الثقافه تقدر تعاون لي جون اللي جايين بحال هاد لي زيفينمون؟ دونك هاد لي زيفينمون ديجا تيبانو بحال واحد لا فيترين، بحال واحد هما القدام، هما اللي تيوريو بان وزاره الثقافه خدامه وغاديه مع لا جونيس، غادي مع الثقافه. دونك سي لا بروميير فيترين، من وراها خاص لي زاكسيون بيان سور، لي زاكسيون او نيفو لوكال، او نيفو دي تيريتوار، دو تول تيريتوار. دونك ان شاء الله مو جوبونس كو سي يا سيت فيترين سي با بور ريان، ماشي غير بنت لي انا، ماشي بحال غير السباغه. دونك ان شاء الله جو بونس كو اون اي سور لا بون فوا، مي ان جينيرال في المغرب اون جينيرال تيتنظم دو بلوز ان بلوز رابيدمون و تيتطور انكور بلو فيت. دونك الحمد لله كل بور لاستون جو فوا كو دو بوزيتيف، خصنا نشجعوهم ونوقفوا معاهم وكمغاربه نكونوا توس انصومبل سودي اي بور اريفي ا دي ريزولتا. هاد لي ريزولتا هذا هو بور موا لو ديبي تاع لا نوفيل اير دو ماروك. Bonjour. Ouais. Alors ma question, c'est après le succès de votre featuring avec Heliwa, oui. Est-ce que vous envisagez d'autres featuring avec des artistes marocains, des rappeurs marocains ou autres? Bien sûr. Notamment avec un Wild Rabat ici qui s'appelle Harry. J'ai déjà fait une chanson aussi avec un jeune artiste de Knetra qui s'appelle Abdou. Et là, je suis en train de voir qu'il y a des nouveaux artistes aussi, from Knes, from Marrakech. Donc moi, je vais faire des featuring au maximum pour essayer de faire connaître et essayer de profiter du talent aussi de cette jeunesse qui monte. Inch'Allah, bien sûr, il y aura plein de featuring avec mes frères, obligés, et mes sœurs. Pour une dernière question. Marhaban, Jamir, artiste, marhaban. Le sujet qui est là, c'est le sujet qui est là, c'est le sujet qui est là, روا جور اللي كانت يعني والمتوقع ان اليوم غيكون الجمهور اكثر، اظن بالامس كانت 170,000 وقبل 150,000، مع الويكاند كنظن ان الجمهور غيكون كبير. فاول حاجه مع سميره بن سعيد يعني اللي عرف التاريخ ديالها، والحاجه الثانيه هي بالنسبه لك انت كفنان يعني شاركتي في العالم كامل، كيفاش كتشوف المستوى تاع تنظيم السهرات في المغرب كامل اليوم وصل؟ واش كاينه شي حاجه اللي ناقصه في التنظيم، او لا حنا ولينا في المستوى العالمي اللي كيشرف الجميع؟ لا حتى حاجه ما ناقصه فريمون حتى حاجه ما ناقصه، كو سوا او نيفو دو لاكوي او نيفو دو لاكومبانيمون لا كومونيكاسيون
زعما بالعكس بالعكس كاينين شي سهرات وشي ايفينمون في اوروبا مثلا اللي تيدوزو في داك لورغانيزاسيون ديالهم ما تيدوزوش دو مانيير فلويد وما تيدوزوش زوينين دونك الحمد لله لا بالعكس او كونترير يا ريان انفي او ريست دو موند كون جو دي او ريست دو موند الحمد لله زعما المغرب في هاد لا مونديالايزاسيون ما عرقش بقى شاد وحنا راه ان طونك je parle pour tous les pour les MRE شرف كبير c'est une grande fierté à chaque fois c'est une grande fierté de vivre des expériences comme ça de voir son pays évoluer et de partir le dire partout alhamdoulillah le Twitter le Maghreb tous les deux jours en France le Maghreb il est premier des tendances tous les deux jours ça veut dire que on est un pays digitalisé qui communique alhamdoulillah malgré l'Adienne, malgré les problèmes qu'il y a autour de nous, malgré le fait qu'on veut être, faire de ce pays le bouc émissaire de toute une région, alhamdoulilah, on reste un pays ouvert, travailleur. Et puis, moi, je suis fier de faire partie de cette génération-là. Je pense que nos anciens n'ont pas à être tristes de ce qu'on est en train de faire. Tous ensemble, moi, je fais partie de l'équation. Alhamdulillah, donc faut, comme j'ai dit tout à l'heure, faut rester soudés ensemble. On peut communiquer entre nous, on peut débattre, pour que ça aille mieux encore, mais faut pas laisser la négativité rentrer dans le pays. Et ça, c'est le devoir de 40 millions de Marocains. Une dernière question, l'artiste. Il a donné un film biographique à l'Ehyatk. Wow. Je connais l'acteur Litbri et met le rôle d'Yalk. Non, je ne sais pas. Bon, l'acteur est vraiment Litchouf. Mais c'est bon, un artiste, un acteur marocain ou la français ou l'américain. Bon. Litchouf, Brice Leglaoui, c'est ça? C'est son nom. C'est ça? C'est ça? C'est Brice Leglaoui. Vraiment. Parce que déjà, c'est un super acteur. C'est un enfant du théâtre, un enfant du cinéma. Et. Parce qu'il y a eu des moments intenses. Donc, rate cool l'émotion. Le tout parce que. Tout le devoir, donc. C'est très spécial. Un devoir fait actuellement 450 compteurs électriques. Donc, mais à mon époque, 85, tout le temps, il y avait une centaine de compteurs. Il n'y avait même pas de compteurs. Quand je suis là, la bougie ou. Allah. Donc, le fait d'être là, Zamara, on est la capitale. La capitale du Maroc, du royaume du Maroc, et la capitale culturelle de l'Afrique. Être là aujourd'hui, il y a toute une vie, bin la naissance aujourd'hui. On va dire que la vie a fait bzaf lqtat vraiment. L'état de hako, l'état de kew. J'en parle encore où je tremble, droka. Donc, alhamdulillah, on a fait ce qu'on avait à faire. Et j'espère, Inch'Allah, que ça, c'est possible que ça sorte un jour. J'espère que ça donnera l'exemple, en tout cas, à n'importe quel Marocain. Qu'il soit né avec une cuillère en argent dans la bouche ou qu'il soit né avec rien du tout. C'est tout. Merci beaucoup, l'artiste. Merci pour ce moment de partage. L'artiste, 150 000 spectateurs pour la première soirée, 170 000 pour la deuxième soirée. Un message du public marocain. Merci beaucoup l'artiste, on vous donne rendez-vous à 21h pour un show exceptionnel à la scène OLM Suisse.